Sixth Schedule akitap ordan ordan iti itum. Lasi laso Sixth Schedule akitap ke ordan nangnelo non je mobile along atheklong e. Nangli hu America le dota. Nangli supi jong si America do pulote dak pen ta neli chingki long mobile pen. Video calling no. Halaso arje neli arje chelang-et longji. Chetheklong-et ke ante lake. Non ke mobile ma ta nangchulidun pre jo no. Pi pi alam ningje ma. Penap pen ke ako malomso pulote social media along ke flood po ke. Kali ma lang don wale tu. Lasi hala theknei renei. Ilitum aphan Sixth Schedule nangke kopilo. Karbi atum aphan Sixth Schedule hala British hala prime pen lo. Je Karbi atum ke amethang apindeng sumpot do. Emethang elam eki do. Emethang jutang jubat do. Emethang adhorom puthi do. Emethang bisar kedar do. Karbi atum ke rong asar do. Rong abasapi do. Pinpo do, habe do, haren do. Mutiyar do, basapo do, rong arat do, Karbi Recho do, kali ma kalang, Dili do, Pator do, Karbi atum kali ma kalang, Karbi atum ke lasi, Karbi atum ke choklang pusi latum ke Sixth Schedule pu ka-declare. Je kaprek akhei pen prekjek, amethang alam aki do, amethang ajutang jubat do, amethang apindeng sumpot do, amethang adhorom do, amethang bisar kedar do, mane customary court do. Lasi Karbi atum choklang. Lasi Karbi atum ke kurpho, Hanjang, Krungjang, Lijang, Tungjang, lapen Krongjang. Kali ma kalang. Ejang pulote neke ejang lo. Ronghang ke Tisso ta ejang lo. Rongpi ta ejang lo. Lekthe ta ejang lo. Hanse ta ejang lo. Nelitum pachor long neke. Ejang so bangke putu ke. Kali ma kalang. Karbi ejang ke kur ejang pulote sedeng kali ma kalang. Kali ma kalang, nangtum ke punai ha. Nangke sarpi de. Kalang di. Karbi atum ke kur ejang ke chupangri chupangdon kartang. Lake senem. Parok atum ke sorma sorma chetok long. Ba chupangri long, bora bora chepatok long. Sa itum ke longle. Itum hu pirthe keplang. Hu pirthe keplang, arnam keplang, thengpi keplang. Sining keplang, longle keplang, ahut pen ta itum Karbi atum ke. Hu Biswakoida ahut pen. Hu Biswakoida ta Karbi atum ke. Je kur senem lake do. Lapen kur senem lo pulote, kabisar ta hu langroi ponpo. Oke, pura son tokprok pensi, jor pensi, langroi si keloi si pithiji. Lasi, kisuman amuri atum ke ne Sixth Schedule theknei. Customary pangtang nangji, customary court. Customary court mane Karbi bisar kedar pangtang nangji pu apot. Non a-candidate J I Kathar abang ke, ahem asor ke, Anjali Teronpi lo ko chetok unjulo Anjali Ingti Kathar ta. Amethang ta Jones Ingti Kathar, ako apeso amen ta Anjali Ingti Kathar. Kur senem kali ma kalang don longle atum ta. Kali ma kalang lake ta. Nangtum ta hu la biar atum, aphi atum kali ma kalang. Ahok kur senem me ko bol ke. Anke Karbi lo kacharli asong atum nep lo. Je lake nangli lo la nang kaningje ta bala bang neli nangtum nangpurunde. Sita nangli fit nomination ke-file along ke je Anjali Ingti Kathar kachetok ke Karbi atum anim rokom along ke lake chokche kur senem apot lake ne nangbisar vekji pusi alangtum abang ke dharna ta damlo. Nangli che-withdraw non. Laso kachetok apot ke che-en thu non. Pu abang ke kache-en kali, dharna do kali. Laso pilo ma kebithu. Aphi ajo nini aphi abang ke reply pilo. A-reply kepi abang ke lasonsi kepi social media along penang atum theklonglo tahai. Je lake international standard law ta ho. International standard law. Karbi atum ta apenan akur ke chetok long ta ho. Kroiji ma nangtum? Nang mohila atum kroiji ma, ho aphi atum kroiji ma? Je apenan akur chetok longji ma? Non Raju apesai tame lake Teronpi si chetok. Kali ma kalang? Teronpi bek si chetok. Neli hem asor ta Teronpi, Kache Teronpi. Lasi kur senem. Anke alang methang ke lake international standard lo to. Lasi don male atum. Rat aphan kethan abang ke bele. Hala methang kacheplang abang ke bele. Kali ma lang don male. Customary court pangtang nangji. Bisar kitar pangtang nangji. Ingde bisar bitar pangtang nangji pulote ke bisar lek nangkokpo. Non election aphi atai rong arak. Aphrang MLA Rupsing Teron ta bisar lo bitai kethom lo. Lapen ke la jutela non rong arak non tarik 30 abang isi alang ko chedam tusi alang ko adak ke chikibur. Lasi customary court ateng pen nelitum aphan tame Karbi Rong Asar Amei, lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei ateng pen, je customary court do nangji pu ateng pen, neli leadership pen neli kejapon pen council along cheperailo, isi cheperai pen session along cheperaidet pen aphi, governor along pathailo, lapen gazette notification pilo, je ilitum ta bisar kidar, customary court ke gazette notification pilo, laso ateng pen neli tame J I Kathar aphan chingsai nangkokpo, je Karbi atum ke kursenem ke chok ke, laso ateng pen customary court ateng pen neli tame phate kebengji aphan neli bor-iponpo election dito. Customary court ateng pen, aron ateng pen, Karbi nim rokom ateng pen. Don marli atum. La-an kethan ta, man to neke Karbi Anglong ke power ave ta pachiri atum. Longle phelang, Phuloni circle, Dongkamukam circle, Nagaon pen Kampur pondet. Diphu circle, Siloni circle, Hupo Kajan pon, Golaghat pondet. Pan kapajobai, Amarsing Tisso si revenue EM lo neli si kepek. Inglong aso aphan si lake longle patta chot, bang van pipe. Ingkang alangli inglong aso aphan longle ke patta kejoi kepi ningkan phong mong pen, lakh throk le kaidon nole to ba kejoi pen longle patta. Non anta Phuloni circle pensi longle patta pipe no. Lapen non neli nangchaklo, election amei pupe, neli nangchaklo, election keron longle, code of conduct dokok, election kejutdet pen dak, Tekelangjun kedo ahavar kedo-an, Korkanthi ahavar kedo-an, longle patta kejoi pen chiklo jonni aphi, Amarsing Tisso kehaidet pen akejoi pen longle patta nangpinang patta nang. Akejoi pen, sekai isi pinangne, sekai isi pinangne, the latum ke nangpidethe jok ta. Ede government ave, sorkar ave, la-an kethan ta. Man to neke ke puli por re-election ta. Election do-et pen aphi re-election dolang mai. Hala, MDC abang thilo, ba EM abang thilo, ba CM abang thilo, ba MLA abang thilo, MP abang thilo, lake re-election dopo ya. Non nanglitum vote pi-et ponji. Raju Tisso aphan vote pilo. Neliphan ta vote nangpilo. Vote pi-et pen nelitum aphan declare lo. Je Karbi Anglong nangtum kanghon kajinso pen, nangtum nangcherap keto pen, nangtum ahirjume pen, Karbi Anglong along corruption ta ilitum BJP hailap. Kali ma lang chu, election along nangtum ahirjume pen Raju Tisso ta hailo, neli ta hailo, Amarsing Tisso ta hailo. Long corruption a-seat pen hai-et aphi, alanglitum ta nomination file lo, chedamdunlo, certificate ta nangpilo, returning officer abang. Seme nangpilo, Karbi Anglong ke isi aphurkimo, je governor pen chief minister si kevang. Governor pen chief minister vanglo, hu Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along, Karbi People Hall Taralangso alongsi nelitum aphan seme nangpilo governor pen chief minister athengno. Seme nangpi ahut abarim a-MP Biren Singh Engti ta do. Abarim a-MP a-CM Jayanta Rongpi ta do. Abarim a-CM Jotson Bey ta do. Abarim a-CM Mujari Hanse ta do. Abarim a-minister a-CM Khorsing Engti pen chenglok, penang abangphu atum bang suri kep suse armu si nelitum aphan seme nangpi-etlo. Nangpi-et aphi, pini pen ke Raju Tisso ta CM, Raju Tisso ta MAC lo. Tuliram Ronghang ta MAC lo. Amarsing Tisso ta MDC lo pu nangpi-et aphi, ako neliphan nangvaive ko, CM nangvaive ko, Raju Tisso kehai aphan, nelitum chekroi sar pen, MDC atum chekroi sar pen alangliphan Karbi Anglong Autonomous Council a chairman anghoi pakponlo. Bangdet pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council Rules 36 ateng pen neliphan CEM a nomination aphan neliphan nanghanglo, neli nomination pidunlo, uncontested neli CEM man-etlo. Bangkok ra throk MAC ta neliphan nang, bangkok ra phli, neli pen ke bangkok ra pho lo. Ete alangli chairman ke alangli ke neutral. Alangli si CEM ke bak abang lo. Bangkok ra pho, bangkok ra phli abangphu bangphi atum nephan CEM nangbonai-et aphi alangtum abang ke ako re-election do nangji, re-election dovekpo, PIL case PIL opu. Non chiklo jon aphi, chiklo jon aphi, ningkan isi, non ningkan hini ta kepleng thupo. Re-election avelo don marli atum lake. Kethan tap kachobai alam angse. Kali mene don marli atum. Lasi amethang jongjong political ale kelongji aphan. Mantu neke India Alliance pu abang ke pudupo, keche kebe atum aphan amen than-etji. Kethanji aron ta alangli waidak lasa pen petang thai. Clause 8 along thanthe. Hadak ke alangli ke paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam si thanchot. Paragraph 20 alam thanpo. Article 164 alam thanthe. Lasi rat aphan pachobai alam angse don marli atum. Anke mantu ke Indian Alliance along, Nipro Indian Alliance along party ke Kathar sangho. Nangli kosonlo election durpo, nangli lo ma ticket kelongpo. Kalanglo sir. Kosonlo pu. Hala dak ke nangli jongsi ticket longlo pulote dak ke keche kebe ta dolo, Bihari ta dolo, Bengali ta dolo, Miya ta dolo, ja ta dolo de. Hala he ke kosonlo nangli vote kehang nangpo. Hala dak ke Congress pen nam rapet pola to basi lama ni ye paprang po ta. Pan election kethurji kachobaiji aphan. Lapen anparke nangtum aphan kanghon kajinso pen pitha he. Monit atum keduk kesung kerapji aphan alangli puri tha. Kali mene nang don marli atum. Pini APHLC atum India along inut ta MP do ma? Bharat along inut ta MP ave don marli atum. MLA inut ta ave. MDC je longkep Autonomous Council do. Garo Autonomous Council, Khasi Autonomous Council, Jaintia Autonomous Council, Tripura Autonomous Council, Chakma Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council, Dimasa Autonomous Council, Bodoland Autonomous Council pangrumpet pen kadokave pen kep Autonomous Council along ta APHLC ke inut ta MDC haihe le, nangtum aphan self help group atum aphan pine lakh kep nangpiji, lakh ingkoi nangpiji pu, lake lampar kaningje kalima kalang don marli atum. Ration card ta nangpidekthe, Orunodoi ta nangpidekthe, se kachelangji lakh ke, lakh pho tangka ta nangpidekthe, PMAY hem ta nangpidekthe, rat aphan kachobai abangphu lo don marli atum. Lasi don marli atum, neli kaita ningje be. Ilitum keklem nangji ke Karbi Anglong arat aphan. Kachinghon nangji ke ilitum la Karbi Anglong arat kedo-an atum. Nangli vi ta Karbi, neli vi ta Karbi. Kali ma kalang, nangli ta Karbi, neli ta Karbi. 86 aphurkimo Hemprek kehang. Hala Sundor Kramsa kehang chinilo. Hala rinpa KSA alongsi dodunlo. Halaso ke kethek kere kachekrong pen halatum songjapo songjapi dopiklo. Karbi Anglong Hemprek kehang aphurkimo along neli kachinidun pakalo, laso pensi neli ta keklemdun. Non Amarsing Tisso kehai ke alangli ke Karbi Lo Kacharli Asong along tiripi along maiphulo alangli ke. Inglongpho. Bhuban Chandra Ronghang abang ke Secretary, General Secretary lo, thiya lo, neli ta Assistant Secretary lo, aphi abang ke neli ke West Karbi Anglong Sub Central pusi pu amaiphulo. Hemprek amen pen neli chiklo jonni ra arnisi Nagaon jail along phatek janglo. Police CRPF atum pen Hamaipur rel roko ahut kachedan amat neli phatek janglo Hemprek amen pen. Aphi Hemprek ke ahut laso ahut penan bon call kori dunlo, hunger strike dunlo, dharna dunlo, procession damlo, Karbi Angjang angbong, Karbi kurphong angbong, kurni pinchong det laso ke, narang ma lake. Te kelangdun pulote lake, ASDC rong ko. Hoda ke narang lo, Terang arong pupe, lake Kaskom arong. Hoda ke narang lo, Ingti arong pupe, hola ke ASDC arong pusi puji laso ke. Kali mana la? Lasi Karbi kurphong angbong, kurni ke pinchong. Hemprek ke-ang Karbi Anglong arat aphansi vangji. Lale Karbi Anglong angbong si kachechok, kachetheng, hem rit kachipri, kachoboycott, apran kedam nang ta dolo. Nelitum Central Committee alangli kejapon ateng pen Amarsing Tisso akehai kejapon ateng pen Karbi Lo Kacharli Asong klemrappet tiripi atum, Kon Rongpi lapen Dhiren Rongpi aphan suri hajar along akereng kereng amatsi ingnang het amat me kaichok. Te laheno mante Hemprek ke-ang ke Karbi Anglong chepithi, chepithi rong. Karbi Anglong si chepithi, kachoboycott, hem rit kachipri. Non penang asarpi atum dolang, alangtum sokya korjangpo, thekdunlonglo ke del hai ke. Karbi Anglong si choboycott. Karbi Anglong ke pinso atum pini ke-i kali. Ilongle mati. Kalima kala.